Дарбанызаалак ауаҩы иԥсҭазаараҿы арҵаҩы аҭыԥ ҷыда ааникылоит. 11 шықәса рыҩныҵҟа есыҽны аҵаҩцәа рдыррақәа еизырҳауа ирыларааӡоит аиашара, аԥсадгьыл ахь абзиабара. Ҳәарада, арҵаҩцәа рзгьы гәахәароуп аџьабаа здырбало ашкол хәыҷқәа раԥхьаҟа иаԥсаны ианрызҳауа. Иара убасгьы стимулк иаҩызоуп рџьабаа аҳәынҭқарра аганахьала ахәшьара анарҭо. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵан Наполеон Амиџьба, Светлана Ԥачлиаԥҳа, Заира Адлеиԥҳа, Евдокиа Гогәуаԥҳа, Светлана Амҷыԥҳа. Иара убасгьы аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахьӡала акыр шықәса инеиԥынкыланы ламыс цқьала русуразы гәыԥҩык арҵаҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Шәанқәыԥшӡаз инаркны, иахьа уажәраанӡагьы ҳхәыҷқәа, аԥсуаа рхәыҷқәа, Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа зегьы неилых ҟамҵакәа, шәџьабаа рыдҵо, аԥсадгьыл агәыблра дыркуа, апату еиқәҵашьа рылааӡо, аиҳабы ддыруа, аиҵбы ддыруа, ахара ихәыцуа, рҭоурых рдыруа, абас шәџьабаақәа рацәаӡаны иҟоуп арҵара-ааӡаратә усхк аҿы. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит. Араион ахадара ахьӡала акыр шықәса аҵара-ааӡара иазааԥсахьаз арҵаҩцәа аԥаратә ҳамҭақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи рнапаҿы ирыҭо, араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Гиви Допуа арҵаҩцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Сара схәыҷра дысгәалашәо, арҵаҩы сырзын дагьанын, дагьабын, ус ҳаҟан. Уажәтәи иахьатәи аамҭа аԥсақалашақәа иҟалеит, аха шәара абри зегь чҳаны, абри зегь шәылыршаны шәызҿу аус азыҳәан даара иҭабуп. Шәыда ԥсыхәа ҳамаӡам, ишәыхәҭақәоу даара ирацәоуп, аха ҳаԥхьаҟа џьара акы ҳазкылсуазар, иаҳа адгылара шәаҳҭап ҳәа агәыӷрақәа ҳамоуп, абзиара Анцәа ишәзааиҵааит. Евдокиа Гәыгәуаԥҳа арҵаҩыс аус лухьеит 56 шықәса. Ирзыҟаҵаз аҳамҭақәа ҭабуп ҳәа рыхҳәаауа, иазгәалҭеит рҵаҩыс аусура џьабааны ишылмыԥхьаӡо. Ахәыҷқәа рааӡара ари насыԥуп, лҳәоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы. Ашкол ари еидара хьанҭаӡам, ари насыԥ дууп арҵаҩы изы. Ауаҩы дуаҩны иааӡара, аламыс иман, апату иман, аԥсуала иааӡара, дпатриотны, уи зегьы ирыцкуп. Аҵара аҵкысгьы, аҵара иман дааӡамзар, уи акгьы изыҟаҵаӡом. Ааӡароуп зегьы аԥхьа игылоу. Агәыӷра ыҟоуп ас еиԥш аԥышәеи адырра ҵаулақәеи змоу арҵаҩцәа аԥхьаҟагьы аҿар рааӡараҿы рылшара рацәахап ҳәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.